السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الاعدادي. رجعنا لكم النهاردة إن شاء الله عشان نحل كتاب بيت باي بيت يونت 9 الوحدة التاسعة بعنوان ادفنتشر الفصل الدراسي الثاني اللي محتاج شرح يونت 9 ويونت 10. موجودين فوق في قائمة تشغيل، يختار قائمة تشغيل الصف الأول الإعدادي هيلاقيهم موجودين، وحل كتاب المدرسة بالكامل برضو هيكون موجود فوق، وهسيبه لكم برضو في صندوق الوصف. والنهاردة إن شاء الله نعمل حاجة جديدة في الفيديو عملناها في فيديوهات قبل كده للكتب التانية. هسيب لكم سؤال أثناء الفيديو، واللي حابب يحل في الكومنتس بس يكتب اسمه، وهنقول اسمه إن شاء الله في يونت 10 في الفيديو الوحدة العاشرة. هنقول أسماء الناس اللي شاركت في بداية الفيديو بالتفصيل، كل الناس اللي شاركت، بس ياريت محدش ينسى يكتب اسمه اللي حابب يشارك معانا ويظهر اسمه في فيديو يونت 10 اللي هيكون إن شاء الله الفيديو القادم. البداية هتكون من بيج 91 صفحة 91. تامر is reading a book about adventure sports عن المغامرات الرياضية. What are you reading فادي؟ انت بتقرا عن ايه؟ قال له a book about not sports. هما كاتبينها فوق موجودة اهي اللي هي الادفنتشر يعني مغامرات. Oh, I think some adventure sports are really dangerous. في رياضات خطيرة. قال له yes, the most dangerous الأكثر خطورة one is not climbing اسمها تسلق الجبال اللي هي mountain climbing. Is there something about not in the book؟ قال له yes we do it using narrow boats اللي بالقارب الصغير اللي هي طبعا الكاياكينج. What's rock not فادي؟ طب ما هو الروك نوت؟ قال له it's a sport where people climb up rocks يبقى rock climbing تسلق الصخور. قال له it's an book can I borrow it؟ باين عليه كتاب it's an fantastic أو interesting عشان an book can I borrow it ممكن استلفه منك؟ قال له sure بالتأكيد. page 92 we are going to go across Sinai عبر سينا. هنعمل ايه هناك؟ trekking رحلة مشي، trek يخدع، fishing صيد، swimming سباحة، سينا يبقى trekking نزهة مشي أو ترجل. we أو you need a special bike انت محتاج دراجة خاصة to try. rock climbing تتسلق بها الروك، mount biking ركوب الدراجات في الجبال، kayaking التجديف، trekking نزهة مشي طبعا mountain biking. This film scary يعني مخيف I don't like it. likes يحب، see زيارة، looks يبدو، watches يشاهد طبعا looks باين عليه مخيف. all you need to go is a boat and some wind كل اللي انت محتاجه علشان تذهب للنقط قارب وشوية رياح عشان تعمل trekking مشي، diving غطس، sailing إبحار، ziplining اللي هو طبعا الانزلاق بالحبل. طبعا انت عشان تعمل ده كله القارب والرياح تعمل sailing. we can't go مش هينفع نذهب today because there is no wind مفيش رياح. اللي محتاج رياح في دول التريكنج، الدايفنج، الزيب لايننج، الويند سيرفنج طبعا رياضة ركوب الأمواج اللي هي الويند سيرفنج. روك نوت is a dangerous sport اسمه روك دايفنج غطس الصخور، كاياكينج، كلايمنج، سيلينج طبعا روك كلايمنج. diving in the Red Sea is a great الغطس في البحر الأحمر great. fan مروحة، fun متعة، funny مضحك، fair عادل طبعا great fun. some people like to dangerous sports where يرتدي go يذهب spend يقضي try بيحبوا يجربوا طبعا try الرياضات الدينجرس الخطيرة. I love going down rivers it's very quiet هادي. ننزل النهر يبقى ده kayaking ولا دايفنج ولا تريكنج ولا زيب لايننج طبعا هننزل النهر او going down rivers it's very quiet، وطالما في النهر يبقى هنعمل كاياكينج هنجدف. I always go to the sea I am good swimming جيد في السباحة خدناها الترم الأول. good at و bad at of to at for طبعا at. in you start really high بتبقى عالي فوق خالص but you finish on the ground وبتنهي تحت. الانزلاق بالحبل كاياكينج تجديف زيبلايننج تريكينج دايفنج طبعا الزيبلايننج هو اللي بنبدأ فوق وبنخلص في الأسفل. Number 7 they took 4 days to cross the desert قعدوا 4 أيام علشان يعبروا الصحراء. it was a difficult journey
رحلة طويلة voyage رحلة بحرية flight طيران picnic نزهة خلوية نروح ونرجع على طول طبعا 4 أيام دي journey. I love because I am good at swimming under the water بحب أعوم تحت المية ده اسمه ايه sailing إبحار ولا deep lining الانزلاق بالحبل ولا trekking ماشي diving طبعا ده diving يعني غطس. We sometimes go for 2 days or more usually across the desert يومين أو أكتر في الصحراء windsurfing ركوب أمواج sailing إبحار trekking مشي diving غطس طبعا trekking. The weather was nice yesterday الطقس بالأمس كان رائع. We took a boat and went the river went up went down under about ينزل طبعا went down أو ينطلق في النهر. Big 95 على الجرامر ريم going to try هتجرب rock climbing. قاعدة going اسمها am و is و are going to ريم مفرد تاخد are ريم ولا is ريم ولا am ريم ولا will ريم طبعا ريم تاخد is. I hope أتمنى و hope من الكلمات الدالة على الفيوتشر اللي هو will والمصدر. We to the moon in the future will go are going to went going طبعا hope we think مستقبل will والمصدر. Who to cook your meal this evening عندنا to يبقى am و is و are going to going لا لوحدها will go ما تنفعش مع to is going to سوف يذهب ولا to go طبعا who is going to cook. What is Reem to do tomorrow morning عندنا am و is و are Reem يبقى ناقص كلمة going go to go gone going going. جملة رقم 5 I am do this sport it's do dangerous خطيرة جدا not going to not be going طبعا I am going to هي هنا منفية يبقى I am not going to. The journey is going to take هتاخد 43 days. علا is going to play games she has no time ما عندهاش وقت يبقى isn't going to. What are you go to have for dinner هالة what are you am with are going to سوف تفعلين. Ahmed's journey starts in March to go is going to going طبعا am with are going to. I think يبقى مستقبل. My father a new car soon will buy is going to buy buying طبعا في think أو hope يبقى will والمصدر يبقى will buy سوف يشتري. الجملة اللي بعدها بيقولي I am sure حسن will in the exams will بيجي بعدها المصدر. doing ing does bs do to do طبعا do. What going to wear tomorrow عندنا going يبقى am with و are. Where you will you are you طبعا ده سؤال يبقى what are you going. Is Nura going to study science هل هتدرس علوم نقط here العام القادم. Last ده ماضي next القادم before يعني قبل و on طبعا next. Not you going to travel home by bus after school في هنا going to وادي يبقى ناقص am و is و are اللي هتاخد are is will am طبعا are you. علي has woken up late قام متأخر I think أنا أعتقد إن هو not be late for school قام متأخر يبقى he is going to will are going to طبعا he is going to late يعني هيتأخر على المدرسة. بعد كده بيقول لي will you buy a new mobile yesterday مستقبل يبقى عايزين حاجة تدل على المستقبل ممكن نقول tomorrow. What is you طبعا are you. Are your mother going to الأم مفرد يبقى is مش are. My boyfriend James is going to visit Egypt هيزور مصر next month he is too busy مشغول جدا يبقى مش هيزور. isn't going to يعني هننفي is لأن هو busy قال لي إن هو مشغول. 101 It's usually very in August في أغسطس بيبقى الجو rainy ممطر sunny مشمس funny مضحك snowy في جليد طبعا بيبقى مشهور إن هو sunny. بعد كده بيجي 102 Families always live in the desert العائلات النقط بتعيش في الصحراء. المودرن الحديثة rich الغنية funny المضحكة بدون اللي هي البدويين أهل البدو الكرام طبعا بدون.
On the of March في النقط من مارس أحمد is going to leave راس شيطان. في الثالث عايزين كلمة الثالث بقى. 3 يعني 3 مينفعش. 30 third يعني الثالث. 13 يعني 13 third. There is نقط at the top of that mountain. الجبل في قمته دايما بيبقى فيه ايه؟ Look it's all white كلها لونها أبيض. Snow جليد. Wind رياح. Rain مطر. Storm عاصفة. Snow. Tourists always visit Egypt in winter. السياح دايما بيزوروا مصر في الشتاء to enjoy its warm. يستمتعوا بالرين بالمطر. Sky السماء. Weather الطقس. Railway المحطة بتاع السكة الحديد. Weather. It's not very hot today. مفيش النهاردة hot. Because there are a lot of in the sky. لأن السماء مليئة بالستورم عاصفة. Wind رياح. Clouds سحب. Sun شمس طبعا. Clouds اللي هي السحب. بعد كده عندي What's your of birth؟ تاريخ ميلادك. History تاريخ. Data بيانات. Dot نقطة. تاريخ ميلاد يعني date. shows a place to tourists بيوري الأماكن للسياح. Guide swimmer quiz مسابقة. market سوق طبعا الجايد. داليا is داليا تكون. holiday in South Africa. at in on for on holiday يعني في أجازة. It rained heavily and the roads became أمطرت بغزارة والطرق كانت dark مظلمة. ancient قديمة. excited متحمس. wet طبعا كانت مبللة. It was so cold كان برد جدا so I wore my jacket to keep ارتديت الجاكيت عشان أحافظ على cold الجو برد. hot حر. warm دفء. warm طبعا warm حافظ على دفء. The heavy knot made the drivers move very slowly on the road. cloud سحابة. fog الضباب. earth الأرض. air الهواء طبعا the heavy fog. sunglass النضارة الشمسية. our eyes when the sun is very bright لما تكون الشمس لامعة. return يعود. enjoy يستمتع. complete يكمل. protect طبعا بتحمي. is something you sleep in when you go camping بننام فيه لما نروح نعمل camping. boat قارب. journey رحلة. tent الخيمة. guide مرشد طبعا الtent. it may 30 days to finish writing this story 30 يوم علشان أخلص يبقى أخذت معايا. took came kept tried يجرب يحافظ يأتي. take me to يعني أخذت 30 يوم معايا. The roads are dangerous الطرق خطيرة. when it's because you can't see very well عشان مش هتشوف كويس. when it's sunny cold foggy hot الطرق بتبقى خطيرة when it's foggy لما يكون الجو مليء بالضباب. 104 عدد سهل جدا اللي reflexive pronouns الضمائر المنعكسة وده كله مشروح في القناة. I didn't buy this cake أنا ما اشتريتش الكيكة دي. I made it الضمير المنعكس بتاع I. yourself itself myself yourself myself. هدى always clean her room هدى اللي هي she ضميرها المنعكس herself themselves himself itself طبعا herself. we enjoyed الضمير بتاع we themselves ourselves myself himself طبعا ourselves. فاطمة took فاطمة اللي هي she myself himself itself herself طبعا فاطمة herself. children usually enjoy children الأطفال اللي هم they اللي هي هم. themselves herself ourselves himself طبعا themselves بأنفسهم. animals usually clean itself الحيوانات اللي هم طبعا they تبقى themselves. طارق enjoy طارق اللي هو he يبقى himself بنفسه. did you all enjoy you يبقى yourselves بأنفسكم هل استمتعتوا فين في البارك. وهنا وصلنا لصفحة 105 وهنا هناخد الهوم ورك بتاعنا الواجب. هنتظر الردود في التعليقات ومحدش قلنا ينسى يكتب اسمه اللي حابب نقول اسمه في فيديو يونت 10 في فيديو الوحدة العاشرة نقول اسمه ان شاء الله ونقول المشاركة بتاعته هل كانت مظبوطة ولا لو في اي مشاكل هنظبطها ان شاء الله. اللي حابب ما ينساش انا هحل معاكم اول 4 وهسيب لكم الاربعة التانيين في الكومنتس في التعليقات. Did you paint your room هل انت دهنت الأوضة. طبعا you الضمير المنعكس بتاعها yourself. I made الضمير المنعكس بتاع I yourself himself myself طبعا myself. Sarah has a jacket to keep سارة اللي هي she يبقى herself.
girls البنات like to look at البنات جمع اللي هم يبقى themselves بأنفسهم. دول بقى الأربعة اللي أنا هسيبهم لكم هقراهم كده معاكم. مايا taught to speak French هنشوف الضمير بتاع مايا. my dad heard بابا هنشوف الضمير بتاع الأب. the birds الطيور sleeping caves بيناموا شوف الضمير بتاع البيردس. سامي came out of the sea سامي خرج من البحر شوفوا الضمير المنعكس بتاع سامي. A duck usually washes herself in water. duck اللي هي البطة غير عاقل ومفرد يبقى itself. Here are all the toys yet enjoy متع نفسك يبقى yourself. Children shouldn't play with matches or they will burn. الأطفال هيحرقوا نفسهم الأطفال اللي هم they يبقى themselves. We don't have نحن لا نملك a cook. Mom make the food ماما بتعمل الكيك herself بنفسها. وهنا paragraph عن adventure sport رياضة مغامرات وده متجاوب في نهاية الكتاب. page 106 عادل is asking عمر بيسأل عمر about the weekend عن الأجازة. هاي عادل قال له هاي عمر did you do well in the exam حليت كويس في الامتحانات قال له oh yes قال له where should we go on هنروح فين في النقط قال له I think we should not do the Red Sea يبقى go on holiday انت رأيك نروح فين في الأجازة قال له I think we should not do the Red Sea نروح البحر الأحمر. قال له what is the weather like there الطقس هناك عامل ايه قال له it's not and I want to go windsurfing عايز اعمل windsurfing يبقى windsurfing يبقى قال له اكيد windy في رياح. قال له واو I like windsurfing too وانا بحب windsurfing. I not we will enjoy it انا اعتقد think عشان قال له هنا will. قال له yes that's a not idea great or good مش عايز يكتب good يكتب great idea يعني يا لها من فكرة عظيمة. page 112 doing sports has many ممارسة الرياضة لها many suggestions اقتراحات hobbies هوايات ideas أفكار advantages مزايا عديدة. trains run on railway lines خط سكة الحديد row صف tops قمة desks مكتب lines. I am looking forward to look forward to يتطلع إلى تركيب بيجي بعده على طول اسم أو verb زائد ing a famous player يعني أنا نفسي أشوف لعيب مشهور. met meet be met meeting طبعا. going for a walk الذهاب للتمشية was a good from سلوى. advantage ميزة suggestion اقتراح visit زيارة present هدية طبعا a good suggestion اقتراح كان جيد. winning the final match was a great for our team الفوز بالمباراة النهائية كان بالنسبة لنا challenge تحدي journey رحلة opinion رأي transport يعني ينقل أو ينتقل طبعا ده كان بالنسبة لنا challenge يعني تحدي. I would rather chess شطرنج would rather بيجي بعدها مصدر playing to play play to playing play. I'd prefer بيجي بعدها to المصدر play playing to play to playing to play. Which of transport do you like? From من for مزرعة form يعني وسيلة frame إطار which form of transport ما هي وسيلة المواصلات المناسبة. My is my uncle or aunt's son ابن خالتي وابن عمتي ابن العمة وابن الخال اللي هو اسمه sister أخت cousin ابن العمة والخال brother أخ father أب طبعا ده اللي هو الكازن. How about going out for a meal ما تيجي نتناول وجبة خفيفة قال له great diary مفكرة يومية ideal مثالي idea فكرة dear عزيزي طبعا idea. محمد صلاح is a footballer famous مشهور delicious لذيذ wet مبلل sunny مشمس طبعا لعيب famous مشهور. منال is excited passing her exam مثار في excited بتاخد حرف الجر of about to at excited about. You have to use a computer to send a الكمبيوتر نبعت به sale يبحر أو شراء letter خطاب أو حرف إيميل بريد إلكتروني tail يعني ذيل طبعا إيميل. فيلياس فوج اللي هو بطل القصة travels from سافر من USA to the UK by ship a the an any طبعا the البلاد المختصرة بتاخد the هنا عايزة UK واخدة the. The boy a mistake يرتكب خطأ and lost 2 marks in the exam وضاع منه درجتين يرتكب خطأ يعني took a mistake
ولا give a mistake ولا did a mistake ولا made a mistake؟ طبعا يرتكب خطأ اسمها make a mistake والماضي منها made a mistake. page 113. أسامة and عماد are talking about sport. بيتكلموا عن الرياضة. What shall we do tomorrow؟ نعمل ايه غدا؟ قال له shall we not rock climbing؟ نروح نعمل rock climbing يعني اللي هو تسلق للجبال. قال له I am not sure that sounds a bit. هذا يبدو عليه not. I'd rather to do a safer sport. احنا عايزين حاجة آمنة. يبقى هنا قال له خطير وهنا قال له يلا نذهب أو نجرب. ممكن نقول go ممكن نقول try. هنا طبعا it's a bit dangerous. طب ما ده فيه خطورة. طب ما نشوف حاجة آمنة. قال له how not playing basketball؟ ماذا عن يعني ايه how about؟ قال له I don't know. I am not very good at that. أنا مش بعرف ألعب باسكت. قال له I know not play tennis. طب ما يلا نلعب تنس. هيا بنا يعني let's. طب ليه هنا قلنا let's وهنا قلنا how about؟ عشان how about verb زائد ing إنما let's بيبقى بعدها المصدر. We are both good at it. احنا الاتنين حلوين فيه. قال له good not طبعا فكرة جيدة يعني good idea. When can we meet؟ نتقابل امتى؟ قال له at 8 o'clock in the morning. الساعة 8 الصبح. قال له that's okay. بعد كده عندي page 114. I prefer juice Coca-Cola than rather to for. أنا بفضل شيء عن شيء prefer juice to Coca-Cola. The river is narrow. النهر ضيق. I think I cross it. Will won't I'm going to I'm not going to. أنا أشعر إن النهر طبعا طالما ضيق هل هيستطيع ولا مش هيستطيع؟ فطبعا هنا I'm going to. They are going to hurt during the work. هم هيأذوا أنفسهم themselves itself himself on self طبعا themselves. I did the quiz myself. عملت المسابقة بنفسي. This means I did it lonely وحيدا طبعا alone دي معناها منعزل. Are you going to buy طبعا are you going to buy هل أنت هتشتري a new car this year هذا العام. 119. أحمد and باهر want to do a sport. عايزين يمارسوا رياضة. What shall we do on Saturday؟ نعمل يوم السبت. قال له why not we go rock climbing؟ لما لا نذهب للروك climbing؟ يبقى why don't we؟ قال له I am not sure it's quite dangerous. I'd not do a different activity. شوف لنا حاجة سهلة. I would rather. قال له okay how about basketball؟ ايه رأيك نلعب باسكتبول؟ يبقى play ولا playing؟ playing عشان how about. قال له I don't know. I am not very tall. أنا مش طويل. قال له okay not rock climbing لا climbing ولا باسكتبول. بدأ يفكر I don't know. let's not diving. هيا نذهب للدايفنج. go. قال له good not فكرة جيدة good idea. I always enjoy diving. أنا بحب الغطس جدا. My brother will come with us. أخويا هيجي معانا. really that's good. ده جيد جدا. goodbye. بعد كده choose it's dark. الجو مظلم. it rain. يبقى ده دليل إنها هتمطر. is going to am going مينفعش مع it are مينفعش مع it going ناقصة يبقى it's going to. why don't you بعدها المصدر على طول. to join joining join to joining طبعا join. after I finish school بعد ما أخلص مدرسة I go home to home at home for home طبعا go home. what we do this weekend we what have we are we does we shall we طبعا اللي بيجي معاه المصدر في كل ده اللي هي shall. we can't sail مش هينفع نبحر because there is no مفيش snow جليد wind رياح rain مطر fog ضباب طبعا مفيش wind هي اللي بتساعد على الإبحار. before emails قبل الإيميلات people used to send الناس كانت بتبعت letter قمامة planes طائرات letters خطابات later فيما بعد طبعا كانت بتبعت letters اللي هي الجوابات. Would you like to make a cup of tea? yourself herself ourselves themselves تحب تعمل لنفسك yourself. I suggested going to the park أنا اقترحت الذهاب للبارك but no one ولا واحد told أخبرني responded يعني يرد أو يستجيب got يحصل returned يعود ولا واحد استجاب. page 120 120 thank you I can do the homework أنا بقدر أعمل الواجب myself itself yourself himself طبعا I can do the homework myself يعني أقدر أعمله بنفسي. Don't swim in the sea ما تعومش في البحر when it's dangerous خطر جدا when it's funny sunny cloudy windy لما يكون الجو عاصف.
My grandpa has a beautiful house. Not the beach. About the beach. By the beach. To the beach. Of the beach. طبعا على الشاطئ. By the beach. My sister and I like taking photos. بنحب نلتقط صور of when we go out. Myself. Herself. Ourselves. Himself. طبعا بنحب نلتقط صور ourselves بأنفسنا. I think أنا أعتقد إن I arrive early. This place isn't far. I will. Going. Won't. I am going to. I think I am going to arrive early لأن المكان ده not far و not far يعني إيه؟ ليس بعيدا. Not you going to eat before you do your homework this evening. اليو تاخد will is are am طبعا are. I love walking up in بحب أتسلق أو أتمشى and hearing the birds sing in the morning. Tent, pool, equipment, adventure, walking up in and hearing the birds singing وأسمع الطيور بتغني في الصباح. لما استيقظ طبعا أكون في tent يعني خيمة. I hope I am going to have a car one day. hope أتمنى will have a car. You all have to do your homework yourself. انتوا كلكم لازم تعملوا واجب yourselves بأنفسكم عشان all. ليلى is going to exercise. She is too tired. هي تعبانة جدا يبقى isn't going to. My little sister enjoys himself in the park. أختي يبقى herself. أحمد is going to بيجي بعدها المصدر sleep. The boy repaired the broken toy. الولد صلح التوي himself بنفسه. وهنا paragraph عن transport today and in the past وسائل المواصلات الآن والباست ودي متجاوب في نهاية الكتاب. بعد كده عندي الجزء الخاص بطلبة الأزهر 121. هاي حازم. ازيك يا حازم؟ قال له هاي علي. where were you yesterday؟ انت كنت فين بالأمس؟ قال له I went not the beach. I went to the beach. How was the not there؟ قال له it was sunny. كان مشمسا يبقى ده الطقس اللي هو weather. قال له was it not there؟ قال له no it wasn't hot. يبقى هل له كان hot؟ قال له لا ما كانش hot. قال له did you not swimming there؟ قال له yes I did. يبقى did you go swimming؟ هل ذهبت وعملت swimming. الماتش جايد مرشد. challenge تحدي. rock climbing تسلق الجبال. mount biking اللي هو تسلق الجبال بالبايك. railway line خط سكة حديد. tent يعني خيمة. the metal that a train travels on الجزء المعدني اللي بيسافر عليه القطار طبعا ده اللي هو هيبقى railway line. a sport where someone rides a bike رياضة الناس بتركب دراجة not on roads مش على الطريق. something you sleep حاجة بتنام فيها and when you go camping لما تعمل تخييم طبعا الخيمة. a person who shows a place to tourists بيوري المكان للسياح. a difficult task مهمة صعبة or problem مشكلة. a sport where someone climbs up rocks رياضة الشخص بيتسلق فيها الروكس اللي هي الصخور. أول واحدة طبعا اللي هي الجايد المرشد a person دي. challenge اللي هو التحدي a sport ولا difficult task مهمة صعبة. rock climbing تسلق الجبال a sport. mount biking a sport rides a bike. railway line the metal part. واخر حاجة tent الخيمة اللي هي مكان احنا بننام فيه. و a sport you like most رياضة انت بتحبها وده برضو متجاوب في نهاية الكتاب. page 122 اختبار الوحدة التاسعة. عدينا الليسن اتدربنا عليه كتير. حمدي is asking سمير about his holiday. سأله عن الأجازة. قال له hi سمير I know you were on holiday. أنا عرفت إن أنت كنت في الأجازة. where did you travel؟ سافرت فين؟ I not to South Africa يبقى جنوب أفريقيا يبقى I traveled with my father مع بابا. wow what did you do there؟ عملت إيه هناك؟ we went in the mountains. إحنا عملنا نقط في الجبال. ممكن نقول trekking. how was not؟ قال له it was sunny يبقى الطقس weather. قال له great did you enjoy not there أنفسكم yourselves هل استمتعتوا؟ sure we enjoyed ourselves there. did you not photo there هل التقطتوا صور take photos؟ قال له yes there are some of them وهوريك بعضهم. 123 Phileas Fogg was a rich British man راجل غني إنجليزي who lived in London
كان عايش في لندن. He had a servant named Passepartout. كان عنده خادم اسمه Passepartout. Fogg took the challenge. أخذ التحدي to travel around the world. يسافر حول العالم in 80 days. Fogg and Passepartout reached to Suez Canal. وصلوا قناة السويس where they took a steamer. أخذوا باخرة to Pompeii في إنديا في الهند. They took the train across India. أخذوا القطار from Pompeii to Kolkata. Then they got on the steamer. ركبوا باخرة to Hong Kong. Then Yokohama, Japan. Passepartout hired a sailor. استأجر بحار to take them to Shanghai. They go to San Francisco. وصلوا San Francisco and got on a train that took them to New York. They got the steamer to Liverpool. وصل ليفربول في England. Finally they hired an express train. ركبوا القطار السريع to get them to British. يوصلوا بريطانيا capital عاصمة بريطانيا as quickly as possible. They arrived at the London station on time. وصلوا في الوقت المحدد. أول سؤال بيقول لي How many days did Fogg plan to travel around the world? فوج كان مخطط إن هو يلف العالم في كام يوم؟ طبعا هو هنا قال travel around the world in 80 days 80 يوم. ده إجابة السؤال الأول. Who was Fogg's servant? من هو Fogg's servant؟ طبعا اللي هو Passepartout. Do you like traveling? Why not? هل بتحب السفر؟ Yes, because I learn new things. أنا ممكن أتعلم new things يعني أشياء جديدة. بعد كده بيقول لي Fogg and Passepartout reached the canal. وصلوا لفين؟ كولكاتا، شنغهاي، يوكوهاما، سويس طبعا قناة السويس. They took a from San Francisco to New York. من سان فرانسيسكو لنيويورك لو قرينا كويس فوق باس ولا ترين ولا ستيمر ولا بلين، طيارة وباخرة وقطار وأتوبيس، هتلاقوها ترين. What is the British capital؟ العاصمة الإنجليزية، عاصمة الإنجليز لندن، هونج كونج، ليفربول، سان فرانسيسكو طبعا لندن. بعد كده عندي بيقول لي why don't we kayaking؟ to go going to going go. why don't we بعدها المصدر يبقى go. Dahlia doesn't want to go zip lining climbing biking diving الانزلاق بالحبل zip lining. Fogg was going to travel across USA. no article. the an. قلنا البلاد المختصرة بتاخد the. Tamir his leg. he was playing football. hurt سمع hurt. اتصاب had يملك helped ساعد. طبعا تامر hurt his leg. أصيبت قدمه. Number 5 124. The children sat by the fire. جلسوا بجوار النار to keep warm يحافظوا على نفسهم دافئين. الأطفال اللي هم they. الضمير بتاع they yourselves ourselves themselves herself أنفسهم themselves. Our is a long trip. رحلة طويلة from one place to another. picnic نزهة خلوية نروح يوم ونرجع كده. tent خيمة. equipment معدات. journey هي دي معناها long trip رحلة طويلة. نادر put on a hat. ارتدى hat to protect from the sun. نادر اللي هو yourself himself herself themselves طبعا himself. It's cold outside. الجو برد جدا بره. I am stay at home by the fire. am with و are going to زائد المصدر. I don't want to have on holiday. ما بحبش نقعد في الهوليداي. I want to sleep by a pool. أحب أنام جنب حمام السباحة. I don't want to have weather. طقس equipment معدات guide مرشد adventure مغامرة طبعا adventure. You want to have you want or we want to have to show at the market. عايزين حد يورينا السوق because they know all the best place to shop. tent خيمة guide مرشد adventure مغامرة بوت قارب. محتاجين guide يعني محتاجين مرشد. I promise I am going to help you. promise الوعد واللي بيستخدم في الوعد مش going to will. A camel is going to بيجي بعدها مصدر. carried يعني حمل تبقى carry يحمل الفود والwater. We all looked at احنا بننظر إلى yourselves طبعا الوي يبقى نحن ourselves أنفسنا in the school photo. Did a famous person draw that؟ هل الراجل المشهور رسم ده or did you draw it ولا أنت رسمتها yourself بنفسك. بعد كده paragraph عن a plane أو a plan for a journey خطة لرحلة around the world حول العالم. وده متجاوب في نهاية
الكتاب. ونهاية فيديو بتاعنا النهاردة. حابب اعتذر عن اي خطأ حدث اثناء الفيديو. انتظرونا ان شاء الله الفيديو القادم يونت 10 الوحدة الى 10، وبعد كده هنبدأ نراجع الجرامر لوحده والكلمات لوحدها والاختيارات كلها الهامة علشان خاطر اختبار شهر ابريل. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله